Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kedatangan laptop Asus HD layar 14 inch. Kemudian dia Intel Core i3, Intel Core i3 2,226 GHz dengan cache 3 MB. Chipset Intel H655. Harusnya 320 GB itu sudah full. Di bagian D, space-nya itu tinggal 92 MB. Jadi harus segera diganti atau mengganti dengan harddisk yang baru yang dengan ukuran yang lebih besar. Jadi saya sarankan jika ada harddisk yang sudah full seperti ini harus segera dimigrasikan filenya ke tempat yang lain agar proses transfer data bisa berjalan lebih cepat. Jadi harus segera dimigrasikan harddisknya. Jadi di bagian samping kanannya itu ada DVD ROM. Kemudian ada satu port USB dan satu port LAN. Sementara di bagian kanan, untuk di bagian kanannya itu ada satu port VGA, kemudian satu port HDMI, kemudian dua port USB. Kemudian satu port jack audio, dan juga mic. Jadi ini dia harddisknya 800 mega. Harddisknya ini 800 mega. akan kita ganti dengan harddisk 1 tera 8455 MB. Harddisk 1 tera. Ini dia harddisknya yang 320 GB itu. Jadi ini dia harusnya harddisk 320 GB akan kita gantikan dengan harddisk 1 tera. Oke, fokus di situ. Oke, selesai. Ini dia RAM-nya. Oke. Jadi RAM-nya ini 2 GB. Akan kita tambahkan dengan RAM 4 GB. Jadinya itu 6 GB. Cara seperti ini tidak saya sarankan karena ini akan membuat kinerja laptop jadi tidak stabil. Jadi saya sarankan jika kalian ingin mengupgrade RAM, kalian harus upgrade dengan ukuran yang sama, 2 GB dengan 2 GB, atau 4 GB dengan 4 GB, atau 1 GB dengan 1 GB. Kemudian harus dengan merek yang sama agar bisa berjalan lebih stabil. Oke, demikian video dari saya. Terima kasih yang sudah nonton dari awal sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you on the next video.